Hello ripengrang, angni bimang Jambo Areng ong·a, dakemang anga science aro gipin subject-rangni gimin ka·ruchi skianiko on·enga. Dakemang da·alni lecture-de ian cell organelles-ni gimin ong·gen. Cell organelles ine aganon cell-ni ning·o present ong·gipa cell-ni bakrang ong·a, jekon cell organelles ine agana. Ia cell organelles-rangara cytoplasm-o present ong·a. Cytoplasm ine agangenchim ong·ode, iara cell membrane-ni ja·man ge·sa man·gipa region ukon cytoplasm ine agana. Na·song ia diagram-oba nina man·gen. Ian cell-ni diagram ong·a. Cell-ni diagram. Dakemang ia cell-ni outermost region-kora plasma membrane ine agana. Ia plasma membrane ja·mano man·gipa ge·sa region ong·a. Ian cytoplasm. Ia gimikko cytoplasm ine agana, jeon cell organelles-rang present ong·a. Indiba nucleus-de cytoplasm-o ga·akja. Ide dingtang. Cell organelles-rang inon iarangko miksonga. Jekai mitochondria, ia ge·sa cell organelle, plastid, ge·sa cell organelle, endoplasmic reticulum, iaba ge·sa cell organelle, Golgi apparatus, iaba ge·sa cell organelle, ribosomes, iaba ge·sa cell organelle, lysosomes, vacuoles, ia gimikan cell organelles jean cytoplasm-o present ong·a. Cell-ni ning·ao present ong·giparangkon cell organelles ine agana. Aro cell organelles-ara namen gamchata, maina iarangsa dingtang dingtang cell-ni kamrangko ka·enga. Jedake an·chingni be·eno dingtang dingtang organ-rang kamrangko ka·enga. Kidney, ian filter ka·na an·chingna dakchakenga. Heart, ian an·chi supply ka·enga be·en gimikna. Lungs, ian an·chingna rang·sitna dakchakenga. Mikron, iara nina jakkalenga. Uandake ia cell organelles-rangara cell-na dakchakenga. Skanggipa mitochondria ian ge·sa organelles ong·a, cell organelles ong·a. Mitochondria-rako power house of the cell ine agana. Maina ianosa energy produce ka·eming, ia energy-kosa cell-na supply ka·enga. Gnigipa plastid. Plastid ian cha·ani tarina dakchakenga, food produce ka·enga, food-ko store ka·enga, aro minggipanara bol wa·arangna color pigment-ko on·enga. Gittamgipa endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum-ara lipid aro protein-ko synthesis ka·na dakchakgipa ong·a. Aro una agreba dingtang function-rang donga endoplasmic reticulum-ni. Brigipa Golgi body apparatus. Golgi body apparatus-de material-rangko transport ka·na dakchaka, package ka·na dakchaka, packaging-o dakchaka, modify ka·na dakchaka, aro ribosome. Ia ribosome-ara protein synthesis ka·na dakchakgipa ge·sa organelle ong·a. Lysosome. Ia lysosome-ara ge·sa organelle, jean digest ka·na aro nanggijagipa substance-rangko remove ka·na dakchakgipa ong·a. Vacuole. Ia vacuole-ara ge·sa organelle ong·jok, jean water-ko balance ka·gipa ong·a. As we all know, different organelles have different membranes. Like, some organelles are single bonded membrane, some are double bonded membrane, some are membraneless, which means there is no covering of the cell or organelle. Membrane. Membrane ine agangenchim ong·ode, cell ba organelle-ko cover ka·gipa ge·sa layer, ukon membrane ine agana, layer, boundary ba ge·gni region-ko separate ka·gipa ukon membrane ine agana. Membrane-ni mingsa badita function-rang donga. Mingsa function-ara, membrane-ni mingsa function-ara, ia membrane-ara cell ba organelle-ko protect ka·a. Cell aro organelle-rangko chel·chake rakkia. Ian membrane-ni ge·sa kam ba function. Skanggipa single bonded membrane. Ian cell ba organelle-ko ge·sa layer-chi cover ka·a, ukon single bonded membrane agana. Gnigipa double bonded membrane. Double bonded membrane agana ong·ode cell ba organelle-ko ge·gni layer-chi cover ka·gipa. Uko double bonded membrane ine agana. Organelle like mitochondria. Mitochondria dakgipa organelle-rang double bonded membrane-rang ong·a. Gittamgipa membraneless. Membraneless ine agangenchim ong·ode membrane donggijagipa ba covering donggijagipa, iarangkon membraneless ine agana. Example, ua organelle-rangara, jean membrane donggijagiparangara ribosome. Ribosome-ode mamung boundary dongja, mamung layer dongja, mamung separate ka·ani dongja. Iarangde jolgimik dakaigipa membrane gri present ong·gipa cytoplasm-o. Ian ribosome ong·a.